Dalam rangka mengupayakan Banjarmasin menjadi zona hijau, maka pemerintah Kota Banjarmasin meminta kepada seluruh petugas gabungan TNI, Polri, Satpol PP, wan Dinas Perhubungan tetap gencar melakukan pengawasan kepada kafe-kafe di Banjarmasin. Pengusaha kafe pun diminta untuk tetap mematuhi perwali. Bila masih didapati ada pengusaha yang tetap melanggar, maka kafenya terancam ditutup. Untuk kabar lengkapnya, mari kita simak yang satu ini. Dalam rangka mengupayakan Banjarmasin menjadi zona hijau, maka pemerintah Kota Banjarmasin meminta kepada seluruh petugas gabungan TNI, Polri, Satpol PP, wan Dishub tetap gencar melakukan pengawasan kepada kafe-kafe di Banjarmasin. Selain itu, diminta untuk bersikap tegas jika masih terdapat kafe nang melanggar protokol kesehatan sesuai dengan Perwali Nomor 68 Tahun 2020 tentang penerapan protokol kesehatan virus corona di Banjarmasin. Demikian dipadahakan PLT Wali Kota Banjarmasin, Hermansyah, wayah takoni Prima TV baisukan Selasa 29 September 2020. Menurut Hermansyah, hingga wahini Banjarmasin hanya tersisa satu kelurahan nang masih berstatus zona habang nang harus menjadi zona hijau. Bahkan ditargetkan pada bulan Oktober 2020 ini, Banjarmasin sudah berstatus zona hijau. Hermansyah mengingatkan bagi warga nang ingin melakukan aktivitas di luar rumah untuk tetap menerapkan protokol kesehatan, khususnya nang sedang berada di tempat berkumpul urang banyak nang kaya di kafe. Pengusaha kafe di Banjarmasin pun diminta untuk tetap mematuhi perwali. Bila masih didapati ada pengusaha nang tetap melanggar, maka kafenya terancam ditutup. Hari ini, dan saya juga baru 3 hari menjabat PLT Wali Kota ini. Nah, kami membuat suatu program pencanangan dua. Yang satu adalah penegak disiplin protokol kesehatan yang sehat. Nah, termasuk juga yang di kafe-kafe. Yang sakit baru kita edukasi dan kita obati. Nah, jadi kita tidak pandang bulu apakah itu kafe, kafe siapa, segala macam, itu akan kami tindak. Jadi kalau mereka, para pengunjung itu yang bertanggung jawab dulu pemiliknya. Pemiliknya sesuai dengan peraturan-peraturan, termasuk juga maklumat Kapolri yang kami jalankan. Kalau mereka masih satu kali, dua kali bisa dipidanakan itu sesuai dengan maklumat Kapolri itu, Undang-Undang Kesehatan. Anu, tidak main-main ya, tidak main-main. Gitu ya. Iya, tidak.